Таштып аймааның тоғыс пірігістері, ӱгредіг, культура паза имнег учреждениелері ӧнетін чаа операциязының араласчыларына полызар чӧрімде уғаа ӧткін араласчалар. Пу тусха олар нинҷе-нинҷе хати кип-азах, ас-тамах паза аймах-пасха кирек нимені олар чыып салдылар. Иң кирек нимелер санында маскировка сеткалары. 16-ҷы профессиональнай училищенің ӱгренҷілері сигісті палғап ызыбысханнар. Амды пазох ол тоғысха чапсыныбыстылар. Че хоосты саңай пасха оңдайнаң салчалар. Чаламаларны ӧнетін хыплирға килісче. Кӧріңер, если аны ибірзе, пу пулуңнар прайзы сых килчелер, анаң сеть объёмный кӧрінче. Ол пӱрлерге тӧӧй пол парча, уттарға тӧӧй. Идӧк ӧңнер оларның, кӧріңер, пасха. Хысхызын піс ах ӧңніг маскировочный сеть палғаабыс. Кӱзінзер кӧбізін сарығ ӧңніг маскировочный сеть палғаабыс. Ам, я, пу кӧк, от кӧк маскировочный сеть палғапчабыс. Хаҷан ол андар алдыра чит полар, ол уже чайғызына чағын полар. Училищенің ӱгренҷілері пу кирекнең уроктар соонаң пос туста айғасчалар. Тынағ кӱннерінде ідӧк сетка палғирға чапсыныбысчалар. Хайдар даа парарға кирек чоғыл, станок общежитиеде турча. Чоох аразында оол-хыстарның тоғыстары чапчаң паза кӧгліг парча. Воспитатель оларнаң хаданаң хада. Маскировка сеткаларын наа оңдайнаң 3D форматта палғирға СВО-ның араласчылары чӧп пиргеннер. Но нимезінең пасхалалча пу 3D сеть. Ол мындағ ниме. Пӱрлерге тӧӧй. Ол прай ниме, прай саринаң орта сари пол парча. Аны можно и тискертін, и оң саринаң айландырарға. И пу, хайди орта чоохтирға, объёмный сеть. Мының алнында училище блиндаж свечелерін идіп ысхан, чир-тамаан хурутхан, ахча чыған. Узуны пу сеттің 6 метр, чалбағы аның 3 метр. Мин сағынчам, ноо нимезі 3D сеттің мағат. Пістің СВО-дағы чааҷыларда пу сеть, мин сағынчам, чабар, и окоптарда чабар чахсы, квадрокоптердең хайраллир, и пірее бронетехниканы даа чидер чабарға. Пу кӱнде Таштып аймаандағылар маскировка сеткаларын наа оңдайнаң палғирға ӱгреніп тее алдылар. Тоғысха кирек материаллар аларында сидіксініс чоғыл, орындағы ӱлгӱлер прай сурығларны чоннаң хада пірге пӧкчелер. Хакас чирінең парған полызығ чиңіс чағдадарға хайди даа туза полар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.